Krana ada Pura Gedé lengkap dengan kamar mandi. Oh. Ya, kan cang dini langsung nyeledét ada kamar mandi. Eh, lengkap. Macelep cang ke tengah kamar mandi. Iya. Dong, dong, Ratu saja nak bumi sugih. Melengis kamar mandi. Oh. Coba sombong lagi, Pak. Tadi jangan sombong orang. Sombong tapi sing nawang unduk. Maksudnya unduk ngéngkén, ya? Iya, punya aku celep ke kamar mandi. Hei. Bersih, lengkap dengan cedok, sikat, sabun. Oh, bersih, mengkilap. Macam mengkilap, baru? Pesu yang uling kamar mandi, teka luh uling dini. Benar. Duduk, duduk, duduk. Aduh, bapak-bapak. Macelep ke kamar mandi. Udah. Jemak cedok. Dia di mana? Pak, terus jemak cedok. Bahaya. Maksudnya bahaya nih, ya? Ini bokoh tuh kalau ngenceh. Di jemak cedok. Tuh udah pengen cedok, lompat ya. Keras, keras, bukan, kucing. Marah tinggal, namanya, kucing. Tapi kemudian dia begitu sih masalah. Oh. Jadi, Hah? Iya. Kalau yang ini cara dibaca. Jadi, kayak caranya jadi dunia suka ke jangan nasi goreng aja. Oh, nasi coba seger. Sing. Murah rezeki. Sing. Kenapa menang? Ada tahun ini zaman kali jodoh. Nih, sakitnya. Oh, ini pada ini pamekas, ini ada biasa, ini pada apa? Iya. Penabuh Déwa Ratu bagus bagus. Terutama tukang kendang. Boleh, dah. Nih, mara tukang kendang répot ada anu. Adi répot. Misi ngubuh bok. Jaman jani sing ngubuh bok, kucit ngubuh pada biasa. Tapi yén tadi makawannya ada. Nah. Masaut jelema matakon. Makanya aku jelema. Bandel. Oh. Yang mana? Beda bandel. Jadi kulitnya dia seteman. Kita manis, kita manis. Jadi dia nggak paham bagaimana. Tapi jujur, pandangan mata pertama begitu menggoda. Ya, ya, ya. Jodoh cara lain. Mangipi? Yang itu, yang cara. Oh, dia. Yolas tulungin cang pang bakat tukang kendang. Orang yang tukang kendang banyak nyuang cang. Banyak nyuang cang. Yang sebetulnya nyuang cang orang hidup yang sederhana, seteman hidup kemewahan. Sekarang Yolas kan. Iya. Kalau yang ini cang stres. Eh, lu sih biasa gitu. Maksudnya biasa aja. Apa ada pokoknya kadang nggak bagus. Apa sih, ya? Lu sih lagi pulas. Kalau jadi yang dulu ini kan jalan. Jadi lemas, eh? Banyak uang lu. Benar. Iya, tuh. Daripada lemas lu, ada nang bawa pedidi lemas lu. Ini bukan ada luasa, dari sini lemas lu. Ada luasa. Banyak lagi, sebenarnya ini bawa ini di lu, lu masih apa-apa. Deh, itu hati batu dasar, pokoknya. Masa dia udah kenal. Oh, ada yang gede, kumisnya dia. Angsa anggus. Oh, gila, kenapa? Maksudnya? Angsa. Nah, anu saja ngumpul ini sekan nih. Hah? Yang sederhana, sederhana. Sederhana. Saya perlu beli yang mas. Datang deh ya. Ada nyicang celeng, ha? Ya, gue. Saya perlu ya, rumah mewah. Saya perlu. Cukup kena kamar 2 kali 2. Tiga. Ditebuk kena kata. Lo kaki. Ayo nih. Bayu tiang ibu mabli sabar. Pasti berpikir juga benar. Apa pikir? Adi duang celeng itu begini. Titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus mangan, ajak manambung. Mangalih gula. maksudnya? Hah? Pada dia melengah. Pada dia seni, seni. Oh, ini nak seni. Oh. Ciri-ciri nak seni menurut ini. Jelas. Yang saja yang seni yang dipanggil dia mau igalnya. Kalau ada orang ayah igal. Igal apa? Tari pergaulan. Oh, tari joget. Ya, nya barang igal mah ada gratis spesial. Ada apa? Menginap satu hari satu malam. Oh, hotel mewah. Di Pura Merajapati. Nah, jadi igal, yang joget beli beli. Ayo, Bang Daeng tukang kendang, ninggal jadi tukang. Enggak, angkat mana malu, nah. Memangnya kepepet saya. Boleh. Ya. Oke, gua masuk nih. Pengibing brengsek orang. Adi orang yang ngibingin joget, adi nyetir joget. Jelas saksinya jadi joget ini orang pengibingnya anggapnya joget juga gitu lah. Kan kene lima orang. Kene, Gus. Pertama, Gus, ngibing ke belakang saja nih, nggak jeneng joget. Jadi, Bang, kendang ngibing, apa nang joget cingak? Man. Lampuné cingak. Maksudnya? Sambilang pikiran, pasti jogetnya ulung oleh ngaping. Apa tuh? Mapal-palang. Amat ya, jadi gitu lah. Panggungan bulas ya. Apa lagi? Ayo. Nah, coba, nah, coba. Pengibingin kan, dua, dua, tiga, pengibingin. Jadi coba joget ini kan cara malu. Gambaran, gambaran kalau coba ini, ini, ini. Nah, coba. Biar sukses jangkau lampu ke luar negeri. Nih, pokoknya aman ini dari guru lah. Isi yang boleh orang boleh lah. Nah, coba, kamu sih kene. Si. Oh, ini kan legal, nggak boleh. Pulang main apa main? Kencang temuangan ya pun. Yang dia mau ikan ngelah turun berapa dana. Nyanyian Sonida dalam ke belakang nah. Ide nomor WA. Aduh, Kak Bayu. Tuh, tuh, kenapa ada selamat kayaknya di belakang? Bukan kenal, pasti dua, pasti. Bangun ya, ya. Wayan Mangsi. Mai bangun, kedate jang. Bangun, bangun, kedate, kedate. Mai, jelas, mai bangun, bangun. Mai, kedate, ya. Mangsi, mai. Ternyata luar biasa, udah menang sih tawang dua minggu. Dua. Hah? Aku lo ikut. Yelo, lele, jet, jet. Mau jenjang gitu ya, gitu. Jenjang kan biasa ngejet, jet. Iya, bisa. Jodoh. Cara apa? Ya persis. Cara apa? Cara domang pentil. Lepas dong. Suud malu déwék rada duduk. Ingetang té swadarmané déwék dadi sisia. Apa buin lantasan cara idup. Sisia paling sakti. Sisia paling sayang. Nah, so. Oh. Ini ngawinan di déwék rada duduk nak bangun ngapa dadi nyalanang liang. Nah, tuh, di bawah. Ini lantasan ini dadi sisia. Nah. Yén buat suécan Ida Hyang Betari Mula Sekar. Oh, ngawinan liang mayuné. Sakéwala né jani, apa ngawinan liang ngaokin duh pang prasida luh pesu cara jani. Menapa? Né mapan ada untuk wacanan Ida sesuunan. Né mapan Gusti duh Ida Hyang Ratna Mangali sing ada panyedek. Apa durus ambil apa tusing. Né jani duh malah tugasé. Lah, panak kutus. Lu saja. Sawi. Mari kutus lah panak kéngkén carané nyuwir. Tuh, nyuwir itu. Nyuwir. Hah? Apa? Loro mana? Jangan, jangan, jangan. Kenapa? Bintang dua barang. Tuh, saya nunggu apa, Pit? Né, né tak dua. Ya? Né, né. Né. Ramé tuh, né aja. Tidak ada kesempatan, kesempatan. Eh, orang jangan masa di depan. Oh, itu malu. Manis-manis sih, ada kéné. Pecah, ada tuh. Masa kéné. Wah. Gimana sih, letah? Luka. Luka. Sing, kita sing luka, no. Luka, gas. Ini baru dah. Eh, ini baru awal, baru awal. Pang bebas, pang sing letah ngomong. Nyonyo lekat. Ini, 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 ini. Rayu, rayu. Nak lo gitu, angkat rayu. Perlu lemasin. Perlu lemasin. Karena nak lo itu sifatnya kaku. Kaku, cuk. Kaku kan? Perlu lemasin. Perlu lemasin. Yén lemas ya. Perlu lemas ya. Kaku apa kaku? Berarti. Nah, ini sih, aduh, ada cara gantung kunci kan, ya? Gantung kunci kan, ya? Tuh, ini, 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 ini. Hai. Swastiastu. Swastiastu. Ibu saking napi? Ah, tiang saking Bukit. Saking Bukit. Nggih. Nunggu. Ibu saking Bukit. Nggih. Ibu saking Nunggu. Bukit. Oh, Ibu Bukit, kira mana? Go. Artiné Kecamatan Bukit, Kabupaten Nungko. Hai. Masih tak bobok deh. Ah, bobok kan? Apa kawan Gusti Tiang lengah tu nak mesti respon. Parah. Eh, jadi menarik ya. Ini satu. Ini sih beli bener. Rasane taen ngenah di Bali TV. Hah? Di Bali TV. Bali TV. Heeh. Penyanyi, penyanyi. Penyanyi? Ada ini. Uut Permatasari. Uut, Uut, nengok. Yang nepung cicing, lain cicing, Uut, Uut. Uut Permatasari, lain cicing, Uut, Uut, Uut. Pasti dua begini. Jelas. Oh, beli dah tinggal. Bang, dia bisa ini. Ini mesti dengar-dengar tuh. Kan dari apa? Hah? Dari apa? Kalau dari alu. Iya. Aduh, beli guminé panas jati. Sing lemahé peteng. Adi cara, adi cara nak seblak, adi. Yén masapur apa lomba-lomba. Yén malalu jejakin rambut cucu. Apa buin laguné galak-galak. Ya memilih widahan ngaé barang. Yo. Suba tawang laguné galak-galak. Mas Enem. Ya. Tegang deh. Suba tawang laguné galak-galak. Mas Teguh. Siap. Suara, suara, oi. Nah, ini makanya bisa jawab pusing. Ini malu. Ini bagus nih. Apa kadén? Kadén nantun. Ini berarti tidak ada masuk ke dalam, ya. Suba tawang laguné galak-galak. Yén masari rencana bawa-bawa. Lagu jani bungutné buja-buja. Saja lanang bungutné ngidang nyukur. Tiang besar barangnya beli. Kadang pengen abang tusing maajohan. Tadi punya jembatan demi. Kau tadi tangan kau. Mata paling lelakap di pangkal mati. Kayaknya lu kebal di pangkal. Kalau kebal, jangan apa ini, ayo. Sebenarnya punya cepako lakasan. Punya cepako lakasan. Saya gitu. Maka baru lelakap di pangkal mati. Sing, oh. Tapi gitu. Angin puting nyai beliung. Iya. Sing bani nyekep di bagian cepako karena cepako sing di bagian. Jetnya bertipi 32. Punya cepako yang gedé. Gedé. Anginé nomplok tegeling kaja, sinah cempaka bahlot. Teko. Ya. Ini resep nih. Cut, beli kal dadi tukang kompor nih. Geger carane ngompol. Mungkin kompor dulu. Cang sing bisa ngompol. Yang ada kompor, Cang. Yi. Ini kompor, Cang, nih. Terus longkeng. Geger dadi sundet stroke abang galang. Beli kal ngabang kanit nih. Terpaksa bes gedé. Kal kanit nas nih. Apa ora nih? Apa hubungan stroke ngajak kanit? Nyicang ide tegul bungut cai. Aduh. Yang penting stroke. Aneh bakal ngabang cocok nih. Yo. Nah, apa jadi? Sumpah 2 jam ada kocok. Méh kuda kadén menang landang. Betul. Damar strongkeng redup, redup. Kompo. Jani ke kompo. Mul, mul. Ini ada sekat. Tawé. Kompo asli. Oh. Nah. Mapan. Ini lagi nongkrong tukang kompo. Iya. Mana nang kompo? Bos. Bos anu lebihan angin. Ah, saya lebihan angin. Strongkengé pesuntut. Strongkeng apa pesuntut? Cocok. Mentah. Mentah. Aduh, mentah. Jero, jero. Anak lanang. Tapi cara limbak, aduh, aduh, aduh. Yén ada misi gending, jero-jero anak lanang, Gus Kinjing. Yén misi blongkeng ares, sebenarnya sih. Jero, jero. Anak lanang. Bagus kenyem. Jaya Prana Parang. Nah, nah. Jeneng Jaya Prana cara gerang metrek. Nah, apa gerang metrek? Gila. Nih, apa? Titiang wantah Widyadari. Widyadari. Kersulasih para vidya. Oh, ini Widodari sing bikin Sulasih. Titiang Dodari sareng kalih. Betul. Pang raga nawang. Titiang Dadari Ken Sulasih. Niki adin titiang Dadari Ken Sul Sepatu. Titiang dadon kemercepada sareng kalih. Inggih, Pak. Atma titiang nganggé kampil. Nah, titiang diangkat di mercepada. Dong Déwa Ratu yén kéngkén kadén unduk elung kampil tiang. Ngeluluk tiang leluluk. Kéné lantas pepepel. Punapi wénten ngambil sana dalem. Apa? Gusti ngambil celana dalem ukur XXL. Yén sing iwang asané né, suba nyemak. Kadén anggona helm. Ribuan man melali kebuka deh. Ngaba juan tinggal. Maling sawat né lelimi. Neked jumah kurang né komplain. Terus ada salung kelima, kelima bolong. Ya sisine kos tengah netes. Dados bisa bentar. Kenalin. Oh. Oke, nolih langsung tewang. Mangkin ya dados titiang nguni, men jerone sira niki salah tiga. Adi Widya dari gitu. Sing jadulin tabing wijang jagat di Kediri sira Rakriyana Patih. Nah, né Patih Madri né sing kuang tai. Sing kuang tai. Lanang dompoh celeng. Oh, mana ngene? Diam. Oh, ada di sana. Raden Blongkeng Ares. Rauh. I Déwané wénten mriki ring seterone sapuniki. Dados jak tengah lemone kelapat-kelapat. Nah, lo tadi jeg ada nak lo. Nggih, Ratu. Nak wantah niki tugas titiang nak dados juru sapuh. Mangkin titiang madaken ring jero anu Gusti. Gusti nak mudiang wénten mriki. Nggih, mudiang Gusti. Yén tiang nak lo patut to peteng pesu. Tiang satmaka Sang Hyang Ratih. Mula peteng pesu, yén ragané nak muani satmaka Sang Hyang Candra Surya, to nak mudiang peteng pesu. Duh, sing tawang. Kenapa Surya peteng pesu? Kenapa? Nah, kurang rokok udang garam Surya. Ya. Beli majaga dini wi. Beli majaga dini, karena beli lagi. Dini majaga dadi security. Mapan beli lantas jani kejenguk kalawan déwa. Inggih, betul. Kayuné sapunapi? Riwus beli ngaksi tatwa danané déwa ni kalintang listu ayu rasa kagaok kayun. Yé, dedari gitu loh. Sudah. Sudah beli ngidih kapining déwa. Tresnané déwa ngidih beli déwa bakal angon beli rabi. Marengin ngabeng wijangin jagaté. Nah, dut pang ada ajak nampingin. Oh, sujatiné tugas beliné driki nak kemudian. Majaga. Jaga napi? Yé, nak nglunas ija. Nglunas ija apa? Pang jagaté rahayu, supiré jagaté grubug. Apa namanya jagaté grubug? Dadi tiang mataken. Karena jagaté grubug. Sawiréh sira walu ngadén lirah. Kroda. Kok ngawinang idup kroda? Nah. Gusti uning. Apa mawinan? Tapi ngawinang. Apa mawinan? Sawiréh sira ratna mali. Kawaliang kangén rabi olih Ida Sang Prabu. Oh, kawaliang. Oh. Sampun lunga mrika kawaliang. Sampun. Sedeng becik, Gusti. Nah, né jani ngiring apa? Inggih, Déwa, nyak Déwa Prabu. Aduh, jak beli kéto jadi tiang lagi. Ah, beli, beli. Sedeng becik pisan. Mangkin di apa tadi? Suksma beli. Iya.